Sei phuamling guay rui na alau tuang ministry ti ha, hei di kam kha thukmei e twna, laa de twna bam sini taanv rui na taanc patlou makmei tuang aniu pastor leaders nunc tuang suanmei peyna nai. Kum ki mi kaguay tei khaeng lana, latrik cham bammei nunc nai, taanv taanc ta bammei nunc nai, tw bam sini, mi tuang alau kasiamhmei tuang ministry hei nthukmei ministry de twmei hei lana, nangniw tuang kaganv rey pat lana, tingsi nei sw bam sini guangna taancna bammei ta mpeyna kha chakhwang sw e. Nangniw ta ministry khang kaw paloumei Ravguangc ta kanganv maengna thuanc ku e twmei tuang latkaeng na hei kumna salou khang the. Sei hei Bible bam kaina zauc lak ge kummei ki, hylouna naimei tuang latkaeng taw pa palou kumna, aniu rui na mi tuang Bible bam ti ha, pa suakna pa mak nga, mi tuang Bible bam rui na khat le khat ta phuamling lungc khou khum khang karina, attack sw karina bammei tuang Bible bam e. Mi tuang Bible bam ha, kabangbi khou rui na latkaeng khat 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 ta zaumin kei pi ganv khou, meic lungning khou para kathan gaymei khat heikumna laatow e. Mi tuang Bible bam aniu zaumei kan khou, aniu khou gayna kakhan patmei hei, alau nunc tei akhou guang kan diu, kaniw ta khamlou riu, kaniw ta thing riu twmei tuang latkaeng khou ta aniu hei gayna zauc the. Kumna aniu rui mi tuang latkaeng hei zauc rammei kan khou, alau nunc ta suaihiamlou kan di khang phungc guang tiki, Jisu ziap nunc rui na phut ti tei, alau nunc ta phungc guang paki twna phut ti tei, kumna taw kan ni twna aniu tuang church khou leaders nunc ha, church tuang ministry khou alau tuang ministry ta kakhan keylou mak ge twmei biak khang ta aniu guay hei gayna mi tuang Bible bam hei phungc guang khang sw e. Katuang context khou ti thu, ziap guay rui na alau phungc guangmei ti ha, phungc guang bammei maansei nunc ta phutloumei, Jisu tuang ganv sw katuakmei, mi tuang khuang ganv lungc khou kariu bammei manimmei tuang ganv ta tina sw katuakmei kumna chaklou pui zaeng khou ra, kaniw guay ta phutna tabui khang phungc guang bam tu sw twmei tuang lungning khou phut bammei ta how pui zaeng rui Jisu rui na guang kan diu o twna kaw lana, nangniw mei alau nunc adaeng khou guangmei ta swkham ri de, thing ri de twmei hei chamlou kummei khou ta hylouna naimei tei aniu zauc the. Sumh e mi tuang context khou ta. Tiki taw lungc bammei tuang zuk khou zauminna zauc key dammei kang khou thow rui cho, Poubauhmei Jisu Khrista khou guang kanimei alau ta kham bam a. Spurgeon rui na saloumei tuang bam akhat nai e. Mi kiu thu tabui cho tu tei, rey nungc thu Jisu bam bammei daeng khou alau nunc ta phungc guang tuang e ki, Jisu thu theiclou lana ringcthau dana tingkauh ta kan the kum tei, akumhmei thiak khou Jisu daeng khou phungc guang da nina twna, kamei rui na ngana kasiamhmei tuang luan khou hyloumei katuang latkaeng akhat thei heikumna pa tow pu e. Mi tuang Bible bam ha, aniu sei hei zauminna, kakhan minna kakhan key dat lana, aniu khang para khat swna laa khou, sei guang bammei superintendent nunc ta thu ai sam dat la khe. Aniu tuang oja gaymei nunc rui na kaniw khang class mathang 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 laa key kamei tuang di the. Tiki rav key nimei pary ha, gay thangc na naina bammei puipu nunc khang taleina kunna raclou nimei tuang e, Khrista zanc khou khaenglou nimei tuang e. Kumna mi tuang puipu guay ta khaengna bammei ganv khou, Ravguangc rui nangniw lungning khou ni kasulouna, nang khang de twna laalou pui tu ti thu, ai thu Poubauhmei Ravguangc ta thuanc kumei le kazauhna akhang thu mi tei rui neihla liang ni e twmei ha, ai kumna sa ni e. Zaengnei khat tuang pary dang akhatna, ai rui pa towloumei tei meic guayna khou rav kaluailou ni. Mi tuang pary hei aniu meic guayna thay bam di the, how bam di the. Kummei ki, tiningtow kaluailou damei tuang khat sw ni e. Mi akhang swna tu, mi tuang pary hei pa kaluai dat, makumh kaluai dat twmei hei, mpeyna meic khang tii kathanloumei tuang puat akhat sw e. Gaanv thumh ha, taanv taanv bam khwan e tu e. Ganv khat pu rui guang lana, Reymeipu tei hei nang tabui sw bam nunc cho twna sa tiki, chiak tap bam de twna sa e tw. Kaneimeipu khou than dat tiki, kum bam to tw tiki ai thu paisa taanv bam de, lungc ryanra ram tho. Kathumhmeipu khou than dat pwki, nang kum bam to tw tiki ai kai sw bam tu e. Mi tuang pary ha, sei hei aniu tuang children ministry khou tagutna bam e. Sunday school tuang oja hei, Sunday, children ministry khou alau kasiamhmei khou lungh gutna commission swlouna taanc bam tuang the. Children ministry involve sw bammei hei Sunday school oja nunc the twmei ha, aniu puipu nunc khou heikumna guang tuang se. Tiki kakhan minna kakhan keymei ganv khou, full time children ministry khang Ravguangc rui kapah paloumei thu, sei Sunday school oja superintendent na khatni Sunday school tuang oja nunc hei ramh mak bam khwan e. Ravguangc rui aniu ti hei children ministry khang kapah paloumei hei, Ravguangc tuang kaipat gaymei laatowna bammei puipu guay hei bam bam khwan e. Sei aniu khou guang dungcna bammei kaguay ha, taw sa key kamei tuang pary tei ganv khat rui chiak tap bam tuang katuang vision de peyna narrow sw tuang. Ganv khat rui na kamei turingc zangringh nuh khana paisa taanv bam khwan tuang. Tiki ganv khat pu rui na katuang vision de daina kai sw bam tu e twmei hei how pana bam tuang. Sei hei aniu alau kasiamhmei tuang panty khou tagutna bam bammei aniu ha, tingkum 60 lungc guang nimei, 70 lungc guang nimei alau nunc tuang panty kasiamh bam tu e twna kakhan e tu the thu, aniu tuang vision ha peyna narrow sw the, thiam the. Sei aniu rui na mi tuang alau kasiamhmei tuang panty khou tagutna bam bammei thu, mi na hei mi tuang baanv khou ravchaptatmei swn lungc kan diu, kamei hei latrik hei kan diu, kamei hei meic saengmei daihmei sw kan diu twmei puat khou tii ramh mak ge. Aniu rui taw tagutna bammei ha, aniu lungning khou kakhan nimei ta tabui cho tu tha, we are preparing them for eternity in Christ. Khrista khou panty sansaeng, tingsaengzaeng, tingsaengzaeng lungc kanimei, taw tuang panty mutlouna, theiclou lana bam sini Ravguangc guang dammei kan khou syang thau dana bam kanimei tuang panty, thei dat lak nimei tuang panty khou, Khrista khou lungclou kandiu khang kasiamh bammei tuang ministry e. Generation akhat khang aniu kasiamh tu ramh mak ge, aniu thu eternity khang kasiamh mak. Mi hei asei aniu khou guang khang kage nai e. Matthew 19 tuang 13 tei kabangbi tei aniu zauc keymei kan khou, Then little children were brought to Jesus for him to place his hands on them and pray for them. Alau thiammei nunc ta Jisu rui na kabaanc tei kaniw pi khou kaboulouna, kaniw ta kahilouna, suaihiamlou khang, kalumlou khang phungc guang the twmei ha Bible khou hylouna nai. Mi hei Matthew khou ni nai the, mi hei Mark khou ni nai the, mi hei Luke Gospel khou ni nai e. Mi tuang Gospel kathumh khou hyloumei ha, thow rui phungc guang tuang cho twmei thu than tik tiam hylou mak tuang. Tiki maansei gaanvsaekc rui, meic nunc rui twmei tuang latkaeng hei hylouna nai tuang. Tiki khou hyloumei ha Bible bam asaekc khou rui na infant twmei tuang latkaeng ngahaekna khang sinsw tuang. Asaekc rui na babies twmei sinsw tuang. Asaekc rui na children twmei sinsw tuang. Kummei tu tu guang bammei alau nunc ta group akhatna katuang tingkum tei karian akhatnamei ta duang guang mak ge twmei ha, mi tuang Gospel kathumh hei pamei kan khou how pat e. Tat tarat rammei ta ni duang guang mak nuh e. Lat sa thay thaumei alau ta ni duang guang mak nuh e. Kapui pam khou bammei ngahaekna ta ni phungc guang bam nuh e. Kumdi bi zaeng khou rui na mi tuang Bible bam kathumh khou phungc guang kamei alau nunc ta sinsw bammei tuang latkaeng hei kalang kathumh pana sinswna bammei ha pa tow e. Mi nunc ti hei phungc guangmei ha, kapui kapu rui ramh mak nga thu, kapouc kapei rui ramh mak nga thu, thow rui phungc guang ni twmei hei pa pat the. Nang na ta ai Jisu daeng duang guanglou puni kua twna, kana ta ganlou la meic rammei na ta duang a Jisu daeng khou kaigaymei rui duang guang e twna sa khang a hei, aniu rui kakhan kaimei ganv khou kakhan palou ngam makmei tuang akhat nai e. Bible rui na alau nunc ta meic nunc gaanvsaekc rui na Poubauhmei Jisu Khrista pam khou phungc guang the twna samei ha, aniu tuang assumption khou aniu rui lwmmei khou mi hei kapui kapu ruina, kapouc, kapey, ziandiangmei, zei khatna sw bammei nunc ruina phungc guang tu de twmei hei la e. Poubauhmei Jisu daeng khou phungc guang twna, Jisu ziap guay ruina phungc guang riu twna khamloumei khou tei, aniu thu, aniu tuang lungning hei mei khou tei zauc key lana, aniu tuang phuamling leaders nunc rui, aniu aza nunc rui, alau nunc ta kasiamh chuilou mak ge, cham chuilou mak ge, riu chuilou mak ge, children ministry ta lung gutlou mak ge twmei khou tei zauc bam khwan tuang aniu ha. Tiki Bible tei Matthew 19 tuang 13 ta, kabangbi tei zaucmei kang khou thu, mi tuang phut bammei tei guang mak khou, Jisu ruina adaeng khou guang kandiu twmei tei sa pat mak khou, kapui kapu nunc rui, ziandiangmei nunc rui, alau nunc tei hei Jisu pam khou phungc guang tuang e na se. Guang bammei, phungc guang bammei nunc ta kakhan keymei ganv khou hei, alau nunc rui ai Jisu daeng ta kan de, Jisu daeng ta kan de ta ningai swmei tei ra mak ma. Jisu rui kahina rav kalumloumei ta, suaihiamloumei ta, lanimei tei alau nunc tuang lungning khou kakhan pat the twna Bible rui sa mak tuang se. Phungc guang bammei nunc lungning khou ta Jisu rui kahiloumei ta lani tuang, Jisu ruina kabaanc kabouhlouna suaihiamloumei ta lani tuang, kalumloumei ta lani tuang. Kalam thu Jihudimei tuang riak khou hei, alau thiammei nunc ta amuh daeng khou phungc guangmei hei kaniw tuang tanamei. Kumtip zaeng rui Poubauhmei Jisu Khrista ta ni twna alauna bammei ganv khou, ravkai khou phungc guang a kapui Mary khatni kapu Joseph ruina katlou khoumei tuang e se. Mi hei kaniw tuang tradition swna, culture swna ta keyna bam bammei khou ta, Jisu daeng khou phungc guangmei thu angakmei tuang tana khat e. Kalam thu kaniw rui phungc guangmei ha, ravkai khou bam bammei, ravai nunc daeng khou, amuh nunc daeng khou kaipat le kazauhna alau nunc ta phungc guang tuang e ki Jisu hei thow cho twmei ha, phungc guang bammei nunc hei recognize sw e. Pharisee, Sadduceesmei nunc rui nuh mak bam sini, kariak latdanv dinhmei nunc rui nuh mak bam sini, Jisu khou ngam mak khat thu nai de. Jisu hei meic nunc rui nuhmei twna ravchap tat the twna aniu rui zauc bammei nunc ruina, kamei Jisu tei hei reject sw bam sini, Jisu rui kahilou rap e tu tha, kabouhlou rap e tu tha, suaihiamlou rap e tu tha, kalumlou rap e the, gay pan de twmei lungning pat reymei hei alau nunc khou ram mak ge. Phungc guang bammei ganv thau nunc khou ti de, kapui kapu khou ti de. Sa mi tuang lungning ha, ngana sw bammei thiam bammei nunc ruina suaihiam laa kandiu khang, Ravguangc tuang zauzian laa kandiu khang ning parey nimei hei ngana khou ram e. Puipu swmei na naimei aniu khou bam khwan nina se. Sa hei mi tuang desires ta aniu khou nai bam di so. Pastor kathanna khat nai tu e. Kaidai khat khou pastor khang kata suam kathatlou twna guang pi za the. Ngana khat le ding bammei kiu, ngana pui hei dukan khou guna puat liu ta kan tuang, ngana rui kapaeng khou ding bam tuang, pastor hei kei the tu ne. Abung, post office tei tui thang ning sa twna than de tu e. Kummei kang khou ngana tw ruina pou, khou ruina tat ting ding kei tho, kumlana zat la thu de, tagut rap the post office nai pan the sa, bung thungc ku ding the de, mei chang hak ge, alau e ki, ramh thay hak ge twmei lungning khou tei kamei kakhan pana bung, ai thu mi tuang kaidai khou kathan ni de, ai hei pastor e, ta kai khat tu the, chaengdaeng khou naimei church tuang pastor kathan swna guang datmei the, nang ni ravkai guang ku de, tingkauh chaeng dinclou puni twna sa tiki, pou, post office bam chan thay mana, tingkauh chaeng dinclou nimei thu kung puang de twna sa tw se. Sa aniu puipu nunc ni, aniu tat nimei chaeng thu thay mak tuang. Jisu hei aniu maansei sw bammei panty khou adih kam kha kage nai bo twmei ha, aniu guay bahap ta mak tuang. Kummei ki, aniu mi ti bahap ta mak rap twmei ganv khou ha, aniu rui puanc palou lana bammei, aniu rui zian bammei alau nunc ti hei nang khang Jisu kage nai e twmei direction tii nimei ha, mpeyna kung e. Sei aniu tuang kandih khou ravchaptat makmei alau nunc mpeyna sa patna bam bammei hei, tabui thangc ruina kabangbi suai guang tuang cho twna zauc tiki, Sunday school tuang ministry khou rui ramh mak bam khwan de. Pastor le evangelist nunc rui rav kalum raumei khou tu ramh mak bam khwan de. Meic nunc tuang suaimei ni asaekc nai bam nu e ki daic liangmei thu, kapui kapu sw bammei, Ravguangc Jisu Khrista hei kaikhunc khou akhang, ana khang, adih kam kha kage nai bo twmei tei aniu thay mak tuang se. Aniu mi tuang thuk ti thay mak rap twmei ganv khou ha, aniu nac nunc ta Jisu daeng khou phungc guangmei twmei ha, aniu khou tarimei tei maek tuang na se. Tiki Poubauhmei Jisu daeng khou mei Jihudimei puipu nunc tei thu, kahilou rap ta, suaihiamlou rap tei gay pan de twpui zaeng khou rui kaniw thu duang guang tuang de ki. Sei hei aniu thu, aniu nac nunc ta aniu zian e twna sa bammei ke. Aniu nac nunc khang adih kamv kha, Jisu rui na kalumloumei, suaihiamloumei, kahiloumei, Ravguangc tuang bumaengh rui taanv swloumei hei adih kamv kha kage nai cho twmei ha thay de twna tu sa bam tiki, aniu rui Poubauhmei Ravguangc pam khou phungc guangmei tei tu thu thay de tw bammei ta thay makmei le khatna de. Ganv khat pu rui kumna salou e, the highest duty of Christians, parents, should be more for the loyalty of their children to Christ than anything besides health, besides intellectual brilliance, material prosperity, social position, and even their exemption from great sorrows and misfortunes. Mei tuang latkaeng hei, misfortune sa zaumei kang, zauc keymei kang khou hei, kauh liangmei Christian puipu swna bammei nunc tuang kaniw khou daic liangna thow swna tagut nimei hei tabui cho twmei zauc guang bak khe. Latrik hei khang, pum gay khang, kamei society khou status nai kandiu khang, syandui phamphana lungc kandiu khang, ryanramei, zaengsimei, katuakmei, khamnammei guang mak nga aniu nac nunc tuang future kasiamhlou khang twmei ti ramh mak ge. Kummei ki mi thiam kamei nunc rui na Khrista khou lwmnuhmei swna lungcmei ti di, daic liang kauh liangmei highest duty of Christians, parents tw bam. Mei khou di tei tw se. Aniu nac nunc khou sei hei aniu rui na tii bammei hei tabui cho twmei ha, aniu rana sei hei zauc key dat khang kage nai. Taw sa bammei ha, tabui cho twmei kang khou latrik thaymei, society khou kazanc tatna position naina lungcmei, kumlana kamei hei ryanra tinduangmei khamnammei khou keyloumei mi kaguay hei thukmei ramh e twmei tuang puat ti ramh mak tuang. Latrik thay mak sana nuh di twmei puat ti ramh mak tuang. Kummei ki thu Christianmei pui khat sw kan e ti ti thu, Christianmei pu khat sw kan e ti ti thu, atuang daic liangmei thou ha, nang latrik cham ranvna cham o de twmei ta rui na, kauh liangmei khou bam lana nang daic thaumei kang khou Jisu tuang suaihiam lana Jisu ta thaymei sw lungc o twmei ta rui na kabangc bam e ti ti thu, nuh dat mak khe tuang. Kauh liangmei Christian puipu tuang thou ti thu, mi na ta Poubauhmei Jisu khou duang guangloumei. Sei children ministry church khou fail sw bammei thu, rey liangmei khou Sunday school tuang oja ramh e, pastor ni ramh e, deacon nunc ni ramh e. Rey liangmei tuang suaimei thu, puipu ni na naimei aniu kaguay de. Nang nganvna, aniu rui na kasiamh ngam makmei na, chamlou ta mana, mei tuang alau tei discipline swlou ta mana, katuang kathiak kazat kakhou lungc patmei na ti hei, nang ai rui na bu khou lupa 2000 nak tiilou lana, kapahloumei Sunday school ta nang mi na ta kasiamh tunlou mak ki twna nut bammei lungning nang khou nai tu di thu, aniu rana aniu ta nut reyna de, aniu rana aniu ta phut reyna de. Ai kata kasiamhlou mak ding the twna Poubauhmei Jisu daeng khou duang guang kamei ta, kana naimei nunc, ziap guay rui phut mak khou, Jisu rui guang kandiu twna sa mak khou, Jisu tuang zauzian tei kage nai twmei duang guang bammei puipu nunc ta recognize sw e. Sei hei aniu khou mi ti nai bam di cho twmei ha, aniu kakhan key dat khang kage nai. Nang lungning khou, nang na ta, ana ta makuat pi ganv khou, nang tuang priority hei tabui cho? Latrik ti hei khang cho? Meicdaihmei ti sw khang cho? Syan sinna lungc kandiu khang cho? Thei thang syan mak ge na syan pouna ryanrana lungc mak khang twmei cho? Kakhang kai swlou, kakhang kaiphun laalou, kakhang taanv gaymei tiilou twna kamei lungc rap kan e thi, nuh the twmei hei nang tuang priority ti tha. Atuang priority ti tha e. Puipu na nai bammei kaguay twmei ha, asei mi kakhan key dat khang kage nai tuang. Kaneimei khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng khou, verse 14 khou ti zauc tha, Let the little children come to me. Alau nunc tei akhou guang kandiu. Mi tuang Bible hei ni pa rap twmei kang aniu tuang lungning kakhan patmei khat pat ta san the. Alau nunc tei akhou guang kandiu twna samei tuang invitation Poubauhmei Jisu rui tii patmei ti ha. Aniu rui kakhanhmei Sunday school tatmei ta kakhan pat san the. Church khou guangmei ta kakhan pat san the. Suai tuang mak ge, alau nunc ta Sunday school di guangloumei, church khou duang guangloumei hei suai tuang khat san mak ge, ke Poubauhmei Jisu rui na khou tei sa pat kamei tuang latkaeng tei tabui cho twmei kakhan minna khan kaimei ganv khou, alau nunc ta synagogue khou duang guanglou nina de, alau nunc ta kariak latdanv tei chamchui nchamlou nina de, alau nunc ta mi kumhmei tuang lungc kai lungc ku nimei tuang teaching tei tiilou nina de twmei khou tei invite sw tuang ram mak tuang. Tiki mi alau khou guay ta kamei rui tii pat kamei tuang invitation hei personal sw hakmei tuang invitation swna, Let the little children come to me. Akhou alau nunc tei guang kan diu tuang. Poubauhmei Jisu rui na mi tuang invitation kaguay hei zauc kai datmei ganv khou, ai thu ringhmei tian e, akhou guangmei maansei tei dah mak puni de. Ai thu ringhmei tian e, akhou guangmei maansei ta kabung padik puni, kamei dah mak puni. Zauc tiki akhou guangmei tei thow puni tari bammei nunc tei akhou guang kan diu, kaniw adaeng khou guang e tu tha, tari dat mak puni the. Kaniw khou pianmei, kimmei ti nai puni the twna. Mei tuang Bible bam tei ni zauc kai tiki, akhou guang kan diu twna. Puatrit phungmei, akhou guang kan diu, ai rui zaeng tithaklou puni. Ramh kaguayna kamei rui na ganvthauh ta kawmei ganv khou ni akhou guang kan diu. Alau ta kawmei ganv khou ni akhou guang kan diu. Matthew chapter 19 tuang verse 14 khou, Let the children come to me, tw tuang de na. Jisu Khrista khou saloulou ngam makmei, cross ta kalun tithaylou ngam makmei, tingkauh lun tihowlou ngam makmei tuang church khou ta, society khou ta, Sunday school khou tei alau nunc ta diulou bam masa de. Mi tuang Bible bam rui sa bammei thu tabui cho tw tha, akhou guang kan diu tw tuang. Ngana nunc tei akhou guang kan diu. Ngana nunc tei cross ta how kan diu. Ngana nunc tei zauzian tei laatow kan diu. Ngana nunc tei Sunday school tuang attendance gaymei tei ramh mak bam khwan e na. Ngana nunc tei ravkai guang suimei tei ramh mak bam khwan e. Christian tuang character tei kaniw khou nai kan diu khang chamsuiloumei tei ramh mak bam khwan e ki, mi na kaguay ta, ai hei kaniw khang kage nai twmei hei kalun tithay patloumei tei bam bam khwan e. Kadada, ai sana bammei tuang e. Aniu tuang church mpeyna khou pary charynmei tuang rana bam e. Pastor nunc ni, deacons nunc ni, Sunday school khou ni lesson plan naina mpeyna rana bam e. Choreography chamlou e. Bible verse mpeyna chamlou e. Cross ta tiihow makmei tuang phuamling taw hei mpeyna nai. Biblical teaching tiimei, tii makmei tuang teaching ti thu gospel rammei. Cross ta kalun tithay makmei, Ravguangc tuang zauzian ta kalun tithay makmei tuang para dinc bamna, church khou dinc bamna, kumlana Sunday school oja guay rui dinc bammei, pastor rui dinc bammei kaguay hei Khrista tuang zauzian ta tiihow mak nga, cross ta kalun tiihow mak nga, ramhbaihmei ta tiina zauc bam e tw di thu, mi tuang teaching kaguay tei biblical ram e. Kumna aniu Poubauhmei Ravguangc khou duang guangmei tei ramh mak khwan e na. Sei hei aniu rana kakhan kai dat nimei kiu, ana ta Khrista pam khou duang guang bam di cho, Jisu thow cho twmei hei kalun tithay bam di cho twna atuang attempt thu, ai rui na tii bammei tuang teaching ta alau nunc laeng dat mak nga dungc rey reyna kingmei tei ram e. Atuang attempt thu, aniu meic guayna tuang attempt thu, aniu rui tii key bammei tuang para guay ta alau nunc hei king suina king lana, Bible verse tei memorize sw dat lana, thauna kalanmei tuang maengna pa suina pa ngammei khou pat lana alamh bammei tei rui na final ram e, thukliangmei thu, mi na nunc ta Poubauhmei Jisu thow cho twmei kalun thayna lungc kamei tei tina. Kum ti bi zaeng rui Jisu rui na, Let the little children come to me. Akhou guang kan diu. Sei mi tuang invitation na thow khang tii bo tiki, ngana nunc khang tii. Sarin tuang e, Ravguangc tuang zauzian hei mi sei aniu ning pat bam da dai tu. Kathumhmei tuang para khou, Do not hinder them. Kaniw ta akhou guang nimei ta kham riu tu. Daic liangmei tuang warning tei sei. Mi tuang para khou ha, sei hei puipu swna bammei aniu nac nunc ta, makuat bammei thiak ta, aniu sei zauc dat kage nai. Church tuang ministry sw bammei tuang thiak ta, asei hei zauc dat kage nai. Aniu tuang system rui na, aniu nac nunc ta thing bam lan cho. Zaucminna zauc kaimei kang khou ziap guay rui na, Jisu daeng khou phungc guangmei alau nunc ta phutna alay bammei tei lanmei na maansei riak khou. Khat san lanmei. Kalam thu Jisu hei khou hei kalung kabiuna kalung katuakna tithaylou ni pi zaeng khou ruina, ganvthau sw bammei kaguay ta dincminna kamei hei kasing kayna dinc tang khang, lungh gutna dinc bammei tuang khuang ganv ti hei sw katuak e twmei tuang la ni. Mi tuang alau nunc rui guang e tw ti thu, thang e katuang mission daihmei naimei hei sw kagak pan tiki twmei tuang intention khou, mi tuang motive khou alau nunc ta guang mak khang, phungc guang bammei nunc ta ziap guay rui phut tuang de na. Lungning khou, mei alau nunc rui kalun si pi zaeng khou rui ram mak ge. Alau nunc tei kaniw khang Ravguangc latkaeng darkar mak ge twna kathau tuang ram mak ge. Katuang context tei, katuang timing tei, na guay rui guangna sw katuak namei tuang timing ram e, kaganv ram e twmei khou tei, kaniw ta lay ganv patmei tuang, kaniw ta sw katuak e na phut bammei tuang lulung hei aniu ruina Bible zaucloumei kang khou how e na se. Sa aniu tuang church nunc khou ne, alau nunc ta karaeng e, Sunday school khang syan pat kei ne, Sunday school tuang ministry ta aniu guay lungh gut bammei twmei hei lungning khou mak ge na. Tiki system ti zaucminna zauc guang dat pi ganv khou thu, aniu tuang system tei alau nunc tuang panty kasiamhloumei ha, priority e twmei hei aniu khou makmei tuang system nunc tei sa e church khou lam pat pi zaeng khou ruina, bera guangmei ha. Intention thu chum de na. Tiki priority tei tii mak tuang e se. Ziap guay ni twna priority ha, Jisu rui alau guay khang suaihiamloumei ta ramh e, kalumloumei ta ramh e twna priority thu, Poubauhmei Jisu rui tii bammei tuang teaching tei de tei tuang e se. Kalat kingna bammei mpeyna nai de. Taw maan kanimei bumaengc khwamna bammei ganv khou ha, kaganv rey pat dat ngam mak tu khang zang khang maekna bammei ganv khou ha, Jisu pui le kasana nunc rui guangna riu khang guangmei ganv khou nganvna, Jisu kaganv rey patlana apui nang guang tana patna pam ma, kata riulouna akhang kalumlou de, huayneylou de twna sa dat khang sana kaganv maekna, alat king bammei kaguay hei atuang chana rana di apui pu di the twna Jisu muang rui nganvna sa patna bammei, kaganv rey pat dat ngam mak nga ti tin bammei ganv khou hei, ngana khang suaihiamlouna rana phungc guang bammei hei tabui tuang lun sw de twmei ziap guay khou kakhanh pat tuang de na, lungning tu tu sumh tuang. Katuang system tei tu chumh tuang. Tiki alau nunc tuang panty, akhatni Ravguangc tuang lungning thu kakou tuang se. Sa aniu tuang church tuang ministry ne, aniu tuang system ta sa e check sw dat khang kage nai tuang. Number 2 khou, aniu puipu swna bammei nunc, aniu nac nunc ta aniu rui makuat bammei tuang style ta, tii bammei tuang teaching ta, tabui sw bam tu. Sa hei na guay khang rav kalum makmei kaguay, banzay thau ta the nai tuang. Aniu nac nunc khang rav kalum bammei rana de. Bible ni chamlou bammei rana de. Kumlana aniu tuang family worship khou nganvna alau nunc ta Bible tii pa chada lana, lu tii swan lana aniu hei kheiliak khou, lamchat khou, lungc nimei tuang lulungc khou tii bammei rana de. Kummei ki zauminna zauc gaymei kang khou, do not hinder them tw bammei khou, mi alau nunc hei Jisu daeng khou guang nimei ta sw katuak rui de, kham rui de, sw kaguak rui de twna Jisu ruina sa pat bammei tuang latkaeng khou hei aniu rana zauc kai dat nimei ha, ai rui ana hu khou sw bammei tuang lulung hei ruina, ana hei Jisu ta how ngam mak bam na cho, Jisu pam khou guang nimei ta sw katuak bam na cho twmei ha, taw zauc dat ke nai na. Billy Graham ruina kanow Ruth Graham kanei lungcna bammei ganv khou katuang autobiography kanei katuang e, Just As I Am. Thowkumhmei nai tei pa zauclou. Kaman mpeyna kungmei katuang e, ai khou ni nai bam guay tuang e, meic rammei khang gift swn tiilou dat twna e. Mi tuang autobiography khou hyloumei, kanow kanei lat agi pan the ta tuang nai tw ta. Kaniw khou guang tang ngam makmei kanei kakhou naina, difference tei naina, kumhmei thei gay pan cho twmei hei lat agi nimei tuang guan guang kanei ta the, kana nunc hu khou agimei tu e. Gut lana kaikham ta lana kanow kanei rumlung thang tha, mi tuang problem tu solve sw nuh khang ganeimei gut lana pary rang lana pat dammei kang khou tu kanei lungning khou lungpuamhmei tuang, pian makmei tuang, nungai makmei kaguay tei mi tuang kalung khou tiilou lana kana hu khou patna lian dammei tu tuang. Kanei kakhou difference nai bam chana, karaeng tu ramh mak ge, khat le khat ta kungna chakhwang sw tei twmei hei lian khang makai tu pat dat ri ten the. Sa bammei, cham bammei tuang latkaeng khou tu ramhmei thuk ma. Jisu ramhmei tei thu nang tingkauh tang ngam ni tu ramhmei de. Jisu ta lwmmei tei thu nang thei pan di de twmei tuang teaching thu aniu tii bam tuang de ki, nang lungclian bammei ti de thukmei kum ti zang Bible khou, live out your salvation tw bammei hei tu rin si. Nang rui Jisu khou lwmlou kamei, laalou kamei ti lungclian paru twmei kan khou hei, Ravguangc tuang latkaeng family worship khou the na guang thu swdai sw bammei ki thu, kanow ta kamei rui treat sw bammei thia, kanow rui kaganv ta treat sw bammei thia, kakaina pu nei dungc kariu kei kani tei ra bammei tuang pary, nkhat ta raw bammei tuang, nkhat ta pian makmei tuang lat phungc patna bammei, sa bammei kaguay thu, kanei rui na guang kariu lana family worship khou kana ta sam bammei tuang para ti le, kanei rui na lauthuan rui na zing mak san lungc kei bammei tuang panty kheiliaklou lung di thu, na hei how bammei puat hei Jisu ta phaeng how dat mak se. Reverend Ashok Andrews, Keri Baptist Church tuang pastor tingkum tasat swlou e, atuang mentor ni e. Kamei rui na heikumna salou e, nang kainei agay di cho twna than twna, akainei hei pang pang agay mak ge tiki, anei hei lat agi ni tuang nai tei tei thu, anei hei lat agi pan the ki 15 minutes lungc khou mi tuang problem tei solve sw sw puni. 15 minutes lungc khou mi tuang problem tei ra kaluai dat mak khang, sa kaluai dat mak khang solve sw puni. Kummei ki, ganeimei agreement khou guang ngam mak guangna gay ding the twna, ai rui kalat piu tw ni, kamei rui alat piu tw ni, piu cham ngammei thi gay the ki, cham ngam mak tuang nai tei thu, mi tuang 15 minutes lungc khou ta mi tuang topic ki phungc ku dat mak khang minute 15 tang the thu, mei hei anei tuang marriage resolution e. Kumna lungc guangmei khou hei Ravguangc rui khaloumei paan khou rui na, taw hei mi tuang lat agimei agaymei tini thuiduakna mak ge kumna 15 minutes lungc khou problem solve sw khang ni twmei puat khou tei ne, anei khou kham thuaymei ta thu, meic rammei nowpu nunc thu, meic kumna plan swna kana makuat thau namei, heikumna makuat thau rammei ganv khou hei, mi na nunc ta rui na zauc rap twmei ganv khou kapu le kapui ta phaenglou phut twna khou rui na phaeng parap khou kathei thangc Jisu bam bammei ta how tuang de, cross ta phaeng how tuang de. Ki aniu thu aniu na nunc rui aniu ta phaeng parap twmei ganv khou thu, aniu rui na cross ta dingliamlou the, Jisu ta ti how mak khe, Ravguangc tuang zauzian ti thay dat mak khe, kuakloumei thay dat mak khe, kadatloumei thay dat mak khe. Ai rui na anow ta sw bam ma, anow rui ata sw bam ma, ai rui kaigeylou ningmei ta sw bam ma, kaigeymei kai rui ata sw bammei kaguay zauc guang pi ganv khou, aniu rui cross ding thing ngam the. Ravguangc tuang latkaeng rui na, do not hinder them. Alau nunc ta akhou guang khang tikham riu twmei khou tei, aniu puipu nunc, phuamling tuang leaders nunc, aniu rui na ding kham bammei, meic kumhmei puat hei Ravguangc tuang latzan tingmik nungc kiu phungc pat re tw tha, adih kam kha sansimei sw puni twna, aniu rana sei hei aniu kakhan kaidang kage nai, kakai khou lungc gaymei thi nuh mak ge twna, lauthuan rui na tingzin nganv ra bammei tuang topic, points, discussion phungc patna bammei ganv khou, lungc gaymei tuang lamsin phungc pat, latrik heimei lamsin phungc pat, lungctanmei lamsin phungc pat, kandih tuang luan guay phungc pat twna heikumna phungc pat lana kaphian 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 kei lana, mei na tuang nu khou tei tingkum 10 sui tiking guang ngan lana, mi na ta rui na lungctan thau datmei ganv khou, Jisu lang khou Jisu, Jisu, Jisu twna rana bam o twna sa tan thu tabui nungc san nuh dat ni tuang. Nang rui ai rui rav katupmei pary, ana rui king bammei pary ta kamei sw dat lana, kamei ni mi tei lungclian pat dat khang ni. Ai pary example hei kadadak thei kaikhunc khou lai tiki mi lianti gaeng swmei tuang ram akhou pingmei peyna ti pat tuang. Neih khanungc ai youth tuang members khat sw bammei Peter ta phone sw the. Guakzan hei tu katup guang ram thu, ai talan ti pat ni the, ball ni ai papa sna ni thuy ma, zarau sing ni ai paku ni thuy ma tarou khou, ai rui nganglou pi bam badminton na di the. Ki nungmei zing ta tuang se. Kumna khou nungmei zing khou tu badminton sna nuhmei twna ai rui tu thinglou tuang. Kummei ki mei nungc rui thu ai talan tu tii patmei the. Twmei akhou pum kai dat puni, tabui sw dat puni, ai youth festival ta zan tu dat puni, kum khou tu twmei lungning kakhat pat thena phone sinthau lana ana hu khou Peter ta phone sw the. Sa e nungmei zing e ki, sana kham kan khou twna sa the. Patna sana the, zingbangc guang dat tiki laeng khou ana pu rui sa e. Nungmei zing zaeng sanamei thu nang paap de sa kan tarou mak cho. Ai kumna daw dat khang tha, ai lat sa dat thay mak khe. Ai rui kakhou samei tu cho tu the, ai maan the, forgive me. Kumna ai Jisu khou maan the twna ai kuaklou khang nei kani thi de ta. Kamei lam hian ni ta ai kata tii tangkhung ataw maan the Ravguangc khou kalum o twna sa the, kamei tangkhung kaina ra kalum rou tho. Mei nungc hei ai ni kahu khou, I'm sorry, Poubauhmei Ravguangc, ai suai the twna ai tiilou kamei tuang teaching ta ai lungclianloumei the. Ki ana thu mei ti ningtow bammei za, nungmei zing nungc apu badminton sana the ke. Ai rui tu thang hei guak zanc tu da nimei tuang wakhan khou tei sw bam tuang. Sa aniu tuang panty, aniu rui lungclianna bammei ha. Aniu rui lungcloumei tuang panty kheiliak tei rui na, Poubauhmei Jisu daeng guang kanimei alau ta kham bam nang cho. Jisu daeng guang riu, Jisu khou kalum riu, Bible pa riu, ravkai tat riu, Sunday school tat riu twna thu aniu nac nunc ta aniu khat chan chammei. Sunday school tat riu, ravkai ku zay makmei pu sin ravkai tat khang kana ta diu de. Sunday school khou duang guang zat zay makmei sini, Sunday school tat khang thu kana ta diu de. Latrik sw pa pa duang makmei hei, kana ta thu latrik pa, pa tan khang sw de. Ai latrik thu ana ta ti pa mak ning, ai pa o na ai pa cham zay mak ding e. Rambaihmei twn hei, ai temper manmei ke latrik ana ta cham khang de temper man sw ra tu. Sa kai rui khou chumei tei hei ti thau niang. Kum tana apu rui ring bammei ganv khou sa bammei kha nai. Kakhu kaimei khang sung kakhu dungmei rui sw e tu e. Kum tana kakhu dung tu twna sa ra. Kakhu nimei hei guang ra tu. Na ai ngana ta thu kaina. Ai kummei latrik thu pa cham zay mak tuang tiki, tabui khang nang latrik pa mak tuang. Laeng khou gu rap. Phey baan ra liau kei nunc bam tuang ni kana ta thu ra kalum mak tuang. Ravkai ta sw tat tat mak nang tuing sei ravkai tat mak tuang. Zauh bang a lana zauh zang nuhmei de tw bammei de la khan ni na. Biri zang nuhmei de lupa pung tiilou lan mantu biri kai la taruna diu bammei la khan ni se. Aniu tuang panty lungclian bammei hei rui na, aniu nac nunc ti hei Poubauhmei Jisu khou guang mak khang khamna bammei puipu nunc ti sw e tu tha. Mpeyna zaengsimei sw puni. Aniu tuang panty, aniu tuang lulung, lungcdauhna bammei rui na, alau nunc ta Poubauhmei khou guang kanimei ta tikham bammei tu tha. Pui swmei nunc, pu swmei nunc aniu sansi e. Ravguangc tuang latkaeng ra bammei na tari biu mak ge. Na khang kalum bammei na tari biu mak ge. Aniu Poubauhmei khang lungclou ni de. Oja nunc Poubauhmei khang lungclou ni de. Ravguangc khang lungclou ni de. Mei khou tari Ravguangc tuang zauzian tei guang puni. Aniu rui mathangc kin gay dat khang twna karam bam mak sana, Khrista khou duang guanglou kamei tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng khang Jisu ta laalouna lungc kandiu khang, taw rui chamdalou kan e tu tha. Ai le nang rui kin khat lungc guang namei ganv khou gay kandiu twna chamdana bammei tha. Kin ruh gay puni, kin sui gay puni, kin tamruh gay puni. Kin khatna khang chamda khang ram e. Taw thu eternity khang aniu chamdalou khang de aniu nac nunc ta. Ravguangc suaihiam meic guayna khou naimei sw kandiu o, aniu rana, aniu tuang panty ta kathat zauc dat lana aniu nac nunc ta Poubauhmei Ravguangc khou duang guangmei nunc sw kho twmei kariaklou nimei tuang the. Suaihiam laa towmei sw tho. Amen.